montar? Sí. ¿Y tú no tienes miedo a tocar a él? No. A ver. Sí. Sí, es pequeñito el pony, ¿no? A ver, ¿te vas a montar? Vamos a preguntar al chico que te ayuda. A ver, ¿можете помогти? Mira el chico va a ayudar. ¡Oh! Hola, ¿tienes miedo? No. Ya, David se ha ido. Mira la cola. A ver, ¿qué tal, David? Te subiste primera vez, ¿verdad? El chico lleva. ¿Dónde estamos? Esa vaya tiene más plata. Es ella, ¿verdad? Es una chica. Hemos hecho una parada donde el tren y David aquí arriba. Ay, qué buena. Mira. Uy, ay. Trrr. Sí, dice trrr. Qué ruido está haciendo el caballo. Tac, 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 tac. Ya hemos dado vuelta y nos volvemos a su casa. Adiós, David. ¿Qué está haciendo el caballo? Mira, estoy en un restaurante. Mira aquí. Mira, ahí hay música, mira, y la chimenea. ¿Quieres enseñar la chimenea? Mira, David, ¿sabes qué es? ¿Qué? Es una plancha. Para la chimenea. No, la plancha para planchar la ropa. Es muy antigua. Calentaban y planchaban así, no como ahora. Y aquí hay la chimenea. Sí, allí cocinaban. ¿Qué hay? Nada. Nada. Mira aquí y mira aquí. ¿Qué hay? Mira los platos. Sí, una más diferente. Mira aquí baila. Allí bailan. Es música tradicional, ¿verdad? Mira cómo bailan. Digo ahora. Este restaurante está hecho de madera como decía tengo y esta casa Esta casa está hecha de madera. Mira una ventanilla. Mira ese reloj, David. Ahí arriba ese reloj así. David está pasando fenomenal. Está disfrutando de vacaciones. ¡Pa!